Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pamene Mulungu anamulenga munthu, Mulungu anamulenga munthu kuti azipita chisogolo, osati kubwerera chani. Ndikuti Mulungu anamulenga munthu kuti azipita chisogolo, osati kutani, osati kubwerera mbuyo. Pali zinthu zina zimene munthu sanayenera kukhala pansi ndikumaziganizira kuti ndizipeza bwanji. Mundimvesa kodi? Pali zinthu zina zimene munthu sanayenera kumazifunsa kuti ndizipeza bwanji. Pachizungu amati basic human rights. Mwachitsanzo, munthu ali ngati ali pamphambano, akulephera kupita kutsogolo, akulephera kupita kumbuyo, kuti zinthu izi kusakhala bwino. Tisanamizire boma limodzi kachikupatechi, tisanamizire kuti boma lilipoli zonse apangisa ndiwowo, ayi. Nkhani zoti chere chere si nkhani yoti panyumba mayi ndi bambo aziganiza kuti chere tikupeza kuti, zoganiza tizipeza kuti si chere, zoganiza tizipeza kuti si sopo, si parafini. Zoganiza za munthu kuti izi tizipeza kuti zizikhala pamwamba. Mwachitsanzo, munthu ndi mkazi wake aziganiza kuti, kodi abale, pakali panopa tifuna tigule njinga, tiyipeza bwanji njinga? Tifuna tigule njinga ya moto, tiyipeza bwanji njinga ya moto? Koma ngati munthu akukhala pansi pa nyumba ndikumaganiza kuti, kodi mchere tiupeza bwanji? Kodi mafuta ophika tiapeza bwanji? Kodi sopo tipeza bwanji? Ndiye kuti munthuyo ali posauka penipeni. Dziko lathu lino amene angathe kuliwombola si winatu, amene angaliwombole ndi inuyo tonse pogwirizana. Dziko lino mavuto amene tikukumana nawo sanachitike ndi boma limodzi. Boma ili libwera, lipanga zawo, ili lipanga zawo, ili lipanga zawo. Chachikulu ndi choti inuyo mukamayenda ndi mwana, mwana amakhala pasogolo kapena kumbuyo? Amakhala pasogolo. Mukuyenda ndi mkazi, mmamusiya kumbuyo, kusogolo? Mulungu akamayenda ndi ife amatisiya kumbuyo, kusogolo? Kusogolo. Chikakhale galimoto yomweyi, ungamutenge mkazi wako ndikusiya kumbuyo? Amakhala kutiko? Kusogolo. Ndiye funso ndimati, kodi maboma athuwa mdziko muno anyamata kufunsa kuti, kodi dziko lathuli atsogoleri athu Malawi muno amasiya kusogolo kapena kumbuyo? Tikamati eni ake a dziko ndinuyo, eni ake a dziko ndinani kodi? Ndinuyo. Pakali pano Mulungu wakumwamba wakupasani mwayi pa 16 panopo kuti mukatani kodi? Mukavote 16, mukavote. Pakali pano tikunena kuti akuno kukokoti kutawuni zilaweka alipo ambiri akazuka chakudya nani kodi? Alibe. Mwana sukulu, mwana sukulu unapita ku sukulu, fees palibe. Dziko la Malawi Mulungu anatipasa chilichonse. Ine ndili mboma momwemo, ndine vice president, ndimaona Mulungu anatipasa chilichonse. Vuto la ife, pachizungu amanena kuti it is not potential koma protection. Mwachitsanzo, tikayang'ana mitengo, tikayang'ana mitengo ya zinthu Malawi munomo, Kungoisiya mmene ililimu, tikhala moyo? Kuyisiya mmene ililimu, tikhala moyo? Ayi. Tsopano ena amvesese, chifukwa ena kwalimbana ndi lero. Hey, ukulankhula bwanji? Hey, ukulankhula bwanji? Imalizi munthu ngati munthu uli pa nyumba pako ukuvutika, ndiye kuti moyo palibe. Pakhomo panu ndi banja nthawi zonse ndi pamene pali chani kodi? Pali moyo wanu. Ngati nonse muli apa, aliyense akuchokera pakhomo pake, muzizifunsa funso: mwadya? Muli ndi sopo? Ana amapita ku sukulu? Chifukwa nkhani ndiyonena kuti zambiri zabwino zikuchitika Malawi muno, tikuthokoza misewu yabwino, nyumba zikuluzikulu, koma chachikulu chofunika ndikunena kuti munthu pakhomo pake ndiye nambala 1. Nonse muli apa mundivomereza, palibe chipani chimene chinabwera kunyumba kwanu kuzakupasani ndalama zoti mukalipire mwana fees. Anapasako? Palibe chipani munati mwadwala chinabwera kukutengani chenu kuchipatala. Chilipo? Ndimene ndikunena kuti chisankho cha chaka chino chikhale chochokera pansi pa mtima, chikumbumtima. Mukakavotera kuti a chipani changa ndi ichichi, muzizifunsa funso: ndavotera zipani zambirimbiri kumbuyo, mwapindula chani? Mwapindula chani? Odya zake alibe mulandu ali ma t-shirt, zitenje mupasidwa, muvala, koma zitenjezo, ma t-shirt wo mukayika ngati fetereza? Mukapitisa kusukulu? Mudya? Iyayi. Musavote chifukwa cha nsalu, musavote chifukwa cha t-shirt. Mukavote poyang'ana nyumba mwanumo kuti nyumba mwathumo muli chani. Zimenezozo ndi zimene zili zofunika kwambiri. That is to say, anyamata ambiri ali pano sali pa ntchito. Tsopano anyamata ngati sali pa ntchito, zimene akumachita ndi chani? Kumwa mowa, kusuta chamba, kukhala misala. Koma zimene zozo si chilungamo, chifukwa ifeyo akuluakulu tili mboma, unyamata wathu tinaudyera, unyamata wathu tinaunjoya. Koma kuti tione unyamata wa anyamata alero, tikusamala? Ayi. Zonse tikupanga chifukwa cha inu, tikupanga chifukwa cha inuyo. Palibe ndi mmodzi yemwe amene anganene pano kunena kuti palibe amene amamukonda. Mmakhala ndi wina wake amene mmamukonda. Kuyambira lero kukafika pa 16 pachitika zambiri, mumva zambiri. Uyo wakuba, ikufanira kuti hey, mboma muli anthu akuba. Ndiye nakumati iyayi, uwatchule akuba, uwatchule. Ah, ine ntchito yanga ndotchula anthu akuba? Ntchito yanga ndiyotchula anthu akuba? Iyayi. Ine mmene ndikunena kuti anthu akuba mboma alimo, sikuti ndikudana ndi munthu, sikuti ndifuna kuyipitsa mbiri ya munthu, koma ndikuti tiyeni tisinthe, tiyeni tikonze dziko lathu lino. Ah. Ndikumalimbikira kuti aliyense pa mbuto yache, aliyense akhale pamalo pake. Dziko lino, ndikukuwuzani, ikazangopezeka nthawi yonena kuti akatangale onse mboma akumangidwa, ena akuchosedwa, simuzadabwa. Mundimvese, mboma tikazangoyamba kumanga onse akatangale, kuchosa ntchito akatangale, simuzadabwa, simuzadabwa zochitika. Kuba ndi chinthu choyipa kwambiri. Ndalama zimatha kupezeka kuti nauchoke, tiyeni tikakonze bridge pakuti pakuti anthu ndikudya ndalama zimene zozo, bridge zitani kodi osapezeka. Inu muli pano, nonse muli pano, mavuto a dziko lino mukuwadziwa. Mtsogoleri amene amathesa mavuto a anthu samasowa omusatira. Mtsogoleri amene amathesa mavuto a anthu samasowa omusatira. Tikanena kuti mboma muno lyakuba, si nkhani yoti si wanena bwanji, ayi. Kuno anthu akuba, tiyambira bwanji? Kodi ndiutiyo anthu amene alibe udindo ogwira anthuwo azikamba ziti zimene zozo? Sukulu, mupeza msukulu muli ana sukulu tho, mphunzitsi mmodzi, mphunzitsi osamadziwanso mayina ana ake. Lero lero ukupezeka zibambo sali pa ntchito, ukupezeka zimayi sali pa ntchito. Makamaka inu amene muli mtawo, mukalandira mulendo, odi wabwera mulendo, mmakhala nkhawa kuti abale abwerera chani awa, abale adya chani awa, agona pati awa, chifukwa kumuziko amaganiza kuti muli kutawuni muli nazo. Ndiye amangonyamuka kumuzi, nyamuka ukaone malume anu, mpeza awiri abwera. Ndiye mkazi ndi mwamuna amakangana, abale ako abwerawa, chani chani, chifukwa chani? Chifukwa cha umphawi. Mmene ndikunena kuti tiyeni tilichose Malawi, timuchose Malawi muzenje limene wagweramo. Amalawi to amagwera muzenje pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono. Nonse muli apa, tinati tapeza mpata kuti aliyense akuchita kanga chepe, aliyense akuchita kanga chepe, dziko tulikwera. Kuti mudziwe kuti Amalawi ndi olimbikira, mpita musikamo mukapeza zimayi akugulitsa zibwente, mukapeza zimayi akugulitsa masamba, wina akugulitsa mbatata. Samangolira ine wanjala, ine wanjala, akupanga kena kake. Ndiye ndikunena kuti tiyeni timve chisoni ndi anthu. Anthu akuchita mamawa pakana madzulo kugulitsa matemba, kugulitsa chinangwa, ndalama zolandirazo zing'onong'ono kuti akagule zofunikira pa nyumba wosatheka. Ndiye kumangoyang'ana ine, ndiye ndikanena, ha, ukuneneranji? Ayi, ayi, ine ndikupempheni kuti muganizire ananu, muganizire banja lanu, aliyense, musaganizire chipani. Chipani chikavoteredwa malingana ndi experience yambuyoyo, kubwera pano ndi zokoma zambirimbiri. Tikavoteredwa, tikangowa m'mipando, timaoneka timaoneka. Tsopano katangale walowa ndi m'midzi momwe. Boma likapereka chimanga, kaperekeni chimanga kwa anthu osauka, olembawo apangolemba anzawo, zibwezi, anthu oziwana nawo, ena osalemba. Ndiye ine ndabwera kwa inu pano nonse kuzakuwuzani kuti pa 16 September tiyeni mukavotere Odya Zake Alibe Mlandu, Dr Michael Usi. Ndiye muone kunena kuti zimene zakhala zikuchitika zonsezi zichitika, chifukwa ine ndikukhulupirira kuti zimene amachita Kamuzu zinali zabwino. Kamuzu amati ukangoba, kaya ndiwe mbale ache kaya si mbale ache, amakupitsa kutiko ukamangidwa. Lero kupita kuma ofesi ena aboma, muliki ati abwana, ati abwana atubwera, abwana kuti abwere 10 koloko, 11 koloko, kuti iwe ntchito ndi yaboma, unali kuti? Tayiwala kunena kuti ifeyo ntchito yathu yoyang'anira ndani kodi? Inuyo. Muyambe kuzikonda nokha. Apati ukonde nzako mmene uzikondera chani? Iwe mwini. Ine mawu anga akulu ndionera kuti dziko la Malawi kuti lisinthe, okasintha ndi inuyo. Mulandira ndalama, mulandira matisheti, mulandira zonama, koma muzifunse kuti kodi nyumba mwangamo zikuyenda? Ma area, ha, ife tikavota area iyi yathu, area yathu iyi tizapita ma area. Kodi munayamba mwadya nsima ku area? Munayamba mwadya nsima ku area? Area inakudyamo ni blanket? Area yanu, area yanu yokambirana kovota Siku area kuja kwenikweni, area yokambirana zovota ndi nyumba mwanu, inu, akazi anu, ana anu, kuti mulife mmene tikuonera panopo chingatithandize ndi chani? Tikutenga njira imene yoyo. Mukayendera za ma area, mupoti chipani chathu ndi ichichi. 2030 anthu adzabweranso pano muzaunjikana chonchi ndikupenda, "Mundivotere ine, mwaliona bomali, mundivotere ine, mwaliona bomali." Ndi mwayi wanu pakali pano kuti musinthe zinthu. Mulungu wakupasani mpata. 16 September mukavote mwanzeru. Ine sindikubwerera kunoko kuti tizalandire ndalama kapena kulowa boma kuto tilandire ndalama. Chikufuna ine choti Amalawi aone mmene boma lingayendere. Boma ili ndi lanu, boma ilili ndi lanu. Sikuti ife amene tili boma chekuti ifeyo ndi atsogoleri oti tingokuponderezani, ayi. Pomaliza ndikuuze izi: mmene mabwerera pano, aliyense akakhala payekha azifunse funso, "Kodi ndikufuna zipitirire mmene zililimu ndi boma ili, boma lijali, boma lijali, kapena ndifuna ndione za nyuwani?" Inu aliyense pano amene wapasula chakudya ndi chipani, kayimikani manja. Amene akuti, "Ndadya zanga, ndilibe mulandu," ndani? Amene kuti, "Ndadya zanga, ndilibe mulandu," ndani? Mwadya zanu, mulibe chani kodi? Ukamadya zako sumatekeseka. Umadya zako, uyakugulisa sabano kuti zikagulwa adye zake zakani chani. Amayi ndi abambo, tikuthamangiranso kwina. Pempho langa kwa nonse ndionena kuti musataye mwayi, musataye mpata umene Mulungu akupasani kuti dziko lino zisinthe. Ena amandifunsa, "A iwe, ndiwe vice president, osakhala phee bwanji?" Nditha kukhala phee, kumangodya, kusangalala, koma ziwani izi, tsiku la chiweruzo ikana ndikodi ndikayankha. Utha kukhala pasi, kumangodya, kusangalala, ndi zawo izo, komano tsiku la chiweruzo tikana ndikodi. Ine zimene ndikukuwuzani ndi zoona, kuti sakunamizeni. Sizikuyenda bwino. Zikamayenda bwino aliyense amaona. Ndiye mukunena kuti, "Ah, uli mombo ukutani?" Zimene zimangaine zinthu zimangaine zine kukonzako kuti tiyeni tikonze zinthuzi. Kukhala chete ayi. Ambuye akudalitseni, ndikufunirani thanzi labwino, muyende bwino. 2016 2025 16 September mukavote mwanzeru. Odya zake, odya zake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.